Alas 8 pa sa naninaga, patuhod nan baha sa porsyon na ini sa Barangay Cabangan West sa Legazpi City. Si Kagawad Just Masinas, sibot sa pagpatanid sa mga saradit na bihikulo na dain na mag-agi pa sa nasabing tinampungan ni dain na mabuyo. Oy, dakula po ng perwisyo, araw kay ni. Masaraod, sa mall, kung saan day man nakakaagi. Lao na so, ano yan, sumatrabaho, so may mga klase. Dakula ng perwisyo po, so dulot yung ba po. Sana ma-reservaran tayo ng pagba na ni, sana matabangan kita. Pero sa iling ko, may plano naman po digdang ano. Kung paano ini mano na, na baadig di sa muya. Siring sa syudad ni Legazpi, binaha man na nagkapirang lugar sa Sorsogon, arog sa Banwaanin Bakon asin Sorsogon City. Binaha man na ni spillway sa Camarines Sur. Sigun sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, ang mga pag-uura na namamatean ngunyan sa bilog na Kabikulan iyo ang epekto kan shoreline. Posible pa ining mamatean sundo sa weekend. Sa toya po mga kababayan, maging alerto po kita sa toyang mga sa toyang surroundings, sa toyang kapalibutan, lalo na po itong mga nasa low-lying and mountainous area, yung mga nasa flood-prone areas. Kasi pag-araw ka na yung maura ng panahon, lalo na pag nakakapekto sa toyang shoreline, may mga inasaan pagkitang mga pag-uuran, bako lang ngunyan yan na aga hanggang sa mga masunod pang aldaw, posible kayang padagos na makapekto yung shoreline. So sa to'y pong inalito, ang sa to'y mga kabayan sa mga posibleng pagbaha asin sa mga posibleng landslides. Nakabandera na ang red rainfall warning sa Catanduanes kung saan 30 mm na uran ang pibabagsak kada oras. Orange rainfall warning naman sa Albay kung saan nasa 50 na sa 30 mm na uran ang pibabagsak kada oras. Mantang yellow rainfall warning sa Camarines Sur asin Sorsogon. May nakabandera naman na gale warning sa norteng porsyon kan Camarines Norte asin norteng porsyon kan Catanduanes. Kaya maigot ng gad na pinagbabawal ang paglawod. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.